Dak Langpherpi along ladak asuri asuri achiri ladak do. Non dak aphi aphrang dak adung rai kedo ko-an ma ladak school along le do, LP school along le do, high school along le do, ladak ME school along le do, ladak ta angkangpi bang parok susi cherai det dak school hostel kim athai aveset. Soil conservation along le do ladak. Ta la soil conservation along le ta ladak ta pini eviction keklem nai do. Tame pini an dak survey nangklemklelang. School along le dong survey nangklemklelang. Lasi la nangklemklerek abang pi apotlo. Rat atum ladak ke, lake Langpherpi arat atum si pini kachesong. Langpherpi arat atum si nelitum nelitum aphan nangchopha. Neli ke Phelangpi Pator arong arat. Halaso pi abisar si pini nangchophalo. Amutpi abang ke pini dak non an survey nangklemklerek pini ni krepho nangplenglo. Ta pini arni an api apot dak survey nangklemkledet ke. Komatlo adai kedo. Council atum nangklemri pu tong puma. Circle office along keklem kapangkre ma. Mane kachari atum keklem kapangkre ma. Mate state government atum lo. Lasi, laso arat armung aphan lang tenoi. Langpherpi arong non ason kachingrum kechengsi lo. Tangka sika isi varve. Party amen ave song amen dak ke Langpher arat akesung si pini dak kachingrum dak kachingri. Apotsi laso akachesong abang ke non penta kedamtang apor kosonsi Karbi kethur. Halaso Karbi kethur aphan itum pamer un-eset, khang un-eset, ber un-eset, choningri un-eset itum. Halason a-Karbi aphan ingthur lang ma? Halason a-Karbi rat thur nangji pu tong kanghong lang ma? Mane non ason ingsamjin pen me-et me-et pen kechok pu tong kanghong ma? Jongsi kali pulo tangte, la non Langpherpi arat kachingrum asonsi Karbi Anglong atok ano Karbi arat kachesik mek-et pensi kedo saise. Laso alam nang chini ma chinine ma Karbi Council kachari atum lapen state government atum. Pini dak Pengkarkli, ladak non dak Langpherpi along. Pengkarkli ladak don throksi nerkep do ladak Pengkarkli. Karbi atum ke arnam amen ke-enlo pulo tangte, serkli vek nangji. Panong tanglo pulote klem vek nangji. Panong tanglo pulo tangte itum ke kham khe longle pusi. Pini ke dak longle phelang amen kachesong amen don throksi nerkep do Pengkarkli na postpone lap aphi chepon-et an. Halaso angdengsi pini pulo tangte arnam arni aphansi, arnam arni aphan na aphi biset ano pune laso Karbi atum ko-an ma ning kipung ke lake Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum labang chininoi. Hala manglo lasi. Tongsokot pen un-an keprap abang ke ladak survey abang nangklem serak oi. Ma nangpipo, nangropo, athe pini arni nang sorsa selang ke. Badu party abang sorsa se ke nelitum. Badu aphan chipupe ke. Apotsi Karbi arat atum tame halaso abang cheroktok lapen neliphan nangkarju nangji kali. Ilitum dak kachesong amen anpar lake Karbi atum anuttin non ke thurpak pen karju nangji apor itum non. Pi apotsi non nangklemklereklo. Lasi dak Langpherpi arat atum ta halason thotsi chesik mek-et kedolo. Karbi Anglong atok arong dak kachesik mek-et si dolo. Tongsekot pen hala abang nangklem serak oi. Survey aphan vang serak noi. Eviction asai nangpachun serak oi. Kali pulote rat atum ke kethur aphan ke chesik mek-et si kedolo. Hala ke neli lam ateng mane kekroi ta kali. Netum dak bang sirkep an choche junje kachesong mane kekroi ta kali. Lake Karbi atum ke Karbi akesung jokje tik lake Karbi ke chesong bompo. Hala abang jasemet ke. Jasemet pet ke pini ni krepho nangplenglo. Bihu kejutlo pulote eviction asai chengpo pusi pu mati ho. Bihu kejutlo pulote eviction asai chengpo pusi pulo. Phelangpi along dak school along le do, soil along do, dak PGR along dak survey abang latum chengbomlo. Survey keklem tang an latum eviction notice pibom melo. Laso abang latum kang kopi apot ma. Lapen Langpherpi along ta lo. Kolong Komaji along ta lo. Lasi la Bihu aphi si keklem pusi pusi Bihu aphi keklem si nelitum ahin pen inghongpo. Rat ahin atum tame, rat ahin pen tame jasemet pet abang ke laso pen kopima kachingki kachan keklem abang ke rat amei pi ta phai pura itum chesik ek chesik abang dolo ke. Rat amei pi abang na phapo. Lasi la non la eviction keklemklerek, kechokcherek, lapen ni krepho Bihu kejutlo pulo tangte eviction klemji pusi pu, klemphitpo pusi pu, hala abang ke itum non apor si langpo. Hala jongsi klemkle pulote hala ke neli kalilo, lake rat si chinilo, lake rat si thurpo, lake rat si chesongpo. Neli lam pen le kechok ta kali lapen neli le kechesong keja abang ta kali, neli ta inut Karbi ateng si arjaplo, neli arpu pima hala chechini pen si nangbarlo, halaso ateng si neli ta dunchot, rat aso ne rat aso chot neli ta. Apotsi kachesong abang lapuson si patir piponpo, lapen kopi pison keklem keklem klema. Council pen non kachingki dothulang. Council pen non chingki thupo. State government pen non chingki thupo. Laso kachingki pen kopima kacheparai. Rat amei pi phaphitpo. Rat amei pi alongsi kopima rat pen cheparaipo. Choklo ma. Ning sama ingsamse. Kroilo ma kroikre. Chok ma chokche. Kachesong tonpo ma mane kachesong chengphidang. Hadak si itum rat ahongjai alongsi cheparaipo. Kecheng ta rat pen, kejut ta rat achatai alongsi jutpo. Halalo. Acha, okay, so, chingtu lang. Government along le pute EM tu dore along didi. EM tu sila hakan chelang, chelang. Apotsi, konane konane ke kachari atum kechokche ajoinelo. Kachari atum kethekthe ajoinelo. Pini kachari atum jongsi methang arpu chechini, Pulo pulote ne pini rat kethur ne kenang ave, department ahemphu doreplo, pini department ahemphu atum pini latum kachesong patir itum non rat atum patir pinang rong pule rat atum aphan rat aso kehok pen pini council an ketoi kopilo le kedolang ke. Lasi halaso abang ke ningtuk lapen pinremlo. Apotsi alanglitum ahin pensi lake alanglitum pelo dak council kachari atum an aphan ke lake non rat choton phronglo, cholangdinglo, kali pulote Karbi arat ke ingsamse lang. Pini arnam arni aphan ta aber biset pensi pini kachesong aphan kapathe, longle aphan kapathe, longle le ave te ne ser kli thai da ave dei pu jongsi pini ningje theklo pune laso rat ko-ansi ning pung ma, hala ke chini ko. Lasi hala abang aphong phong si thanlo.